Lectio epistoli primi beati Pauli apostoli ad Thessalonicenses. Fratres, Dominus abundare et superabundare faciat caritate in invicem et in omnes, quem ad modum et nos in vos. Ad confirmanda corda vestra sine querela in sanctitate ante Deum et Patrem nostrum, in adventu Domini nostri Iesu, cum omnibus sanctis eius. Amen. Decedero ergo, fratres, rogamus vos et obsecramus in Domino Iesu, ut quem ad modum accepistis a nobis, quo modo vos opporte ad ambulare et placere Deo, sic ut et ambulatis, ut abundetis mangis. Scitis enim quae precepta dederimus vobis per Dominum Iesum. Verbum Domini, Deo gratia.